I finally found a series that is going to cure my chemjira fever. Hello, lesbians, gays, bisexuals, everyone on the spectrum and also out of the spectrum. Listen, it's been a while since I've watched chemjira. It ended a long time ago. Goddess bless you from death also ended a long time ago, and I have been craving some horror, and I finally found a horror, the series. I can't wait to watch it. It's my first SkyNani series, and I hope they won't disappoint because I hear people saying that they have this undeniable chemistry that people are busy begging GMMTV to make them a pair. So we are going to see it with our own eyes. We're going to judge on our own, okay? If there's this like intoxicating chemistry between the two. But either way, I came here for the horror, so you are here for the ride. So without further ado, let's get into episode 1 of Woo the series. What I know is that it has a rich cast. The show has a rich cast. I think somewhere I saw Puin and also Christ. คนแต่ชะตาของบางคนอาจซับซ้อนกว่านั้น It's giving old Thai horror movies. I like the vibe. The color grading is good so far. I love it. For some reason, it reminds me of Lip Day. It's the vibes. It's the vibes. The vibes are giving Lip Day. What are they doing to this child? He looks petrified. I'm scared. I don't know, for some reason I keep thinking of the Untamed. It's giving that vibe, like the color grading, the opening. The opening is for sure giving the Untamed. This is going to be a nostalgic watch. I just know it for sure. I know I'm going to love this. I'm easily impressed. Well, not really, but yeah. I don't know, man. After Chemjila, I haven't been able to watch other BLs and fully enjoy them because of that Chemjila effect. And also, Goddess bless you from death. And I just found out that Chemjila has an animation. Oh my god. Tell me if you want me to react to the animation, because I would. I would. It has an animation that is... It was so successful they had to do an animation. Okay, so let's go over what we know about this series so far. There's a little demon boy here, and the other one, I'm not sure, but there's a little demon boy, which is Nani's character. You know, for some dumb reason, I thought it was not going to be modernized, you know, like model seeing cars and also bicycles. That's why I mentioned the Untamed. For some reason, I thought it was going to be something that is playing in the 80s, 90s Thai time period. I'm sorry, is that Chinese? Yeah. Nani. Oh my god, he looks like a bad boy. He's so hot. What an idiot is smiling. I just love how they're insulting each other in different languages. It's like they understand each other. I mean, language has no barrier when it comes to insults.
I bet you he's also in a gang here. Yeah. I mean, it looks like he's in a gang. I feel like the director in High School Frenemy kind of triggered a reaction. Now every single time you're going to be seeing Nani in a gang. I mean, he's a fine shit and also he can act. One requirement of every gang is that the person has to be fine. He's here doing something, I don't know. แลกชิป He's a gambler. Man, it's always the fine shits that are like edits. Bro is the entire edit. He's an edit. ประเดิมก่อนเลยจะได้เฮง พอได้ก่อนแม็กไม่ให้ ๆก็แจกให้ดีดิเดี๋ยวจะให้ Oh my god, this man has a nice voice. small buy big buy ค่ะ Oh, that shuffling needs some skill there. I wonder how many times อันเดอร์แต่การ they practice that shot. พอ1,000ค่ะตาม But that was impressive. ตามค่ะ ออิน อันเดอร์แต่การค่ะ ฟอง หมอบค่ะ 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 They made him play with older people so we can say that, oh my god, he's so ตก cool. ใจเลยไพ่ไม่เห็นมีอะไรเลย It's because he's playing with older people. Look at him. He looks like he has a wife waiting at home with a slipper on her hand, about to ask him, where is your money? small buy big buy ค่ะ 2,000 2,000 ค่ะ 5,000 5,000 ค่ะ ออิน all in ค่ะ เชียร์ใครครับอ้ายเสียดายจัง I guess this winning, no? He's not just a Ah, Bahamut that bets and loses. He's a Bahamut that wins money. It's my lucky day Yeah, every edit has a lucky day. That's how they become an edit. Okay, now it sounds like I'm shitting on edits. I'm not. Oh my god, is this Sky? Sky is also in some illegal shit. I swear, it's a whole chain reaction. Mark my words. I don't tell any lies. Knowing GMMTV fashion, I hope they don't try to make this series a comedy. Let's stick with horror and mystery. This reminds me of, I think it's episode 5 or 6 of Teach You a Lesson. It was about gambling. Such a fire episode. You guys should watch it. It's good. เฮียอะไรเนี่ย อะไร I'm sorry, that was supposed to What scare time me, and- but it didn't. ไม่มีอะไร flop ค่ะ Okay, so he's going to lose Oh, yeah. now เอ้ยพี่ because Sky is a มีอะไร whole อ่ะ bundle of Bad, ah. bad luck. For the lack of a better word, man. Bundle. What the อ hell? อิน all in ค่ะ Bro, what is Sky doing? Bro is bewitching him with his presence. What kind of witchcraft is this? I don't think they should be together in one place, no? Wait, I thought the little demon boy was Nani. Don't tell me it's Sky.
my god, he's not seeing a person, he's seeing a thing. Is bro sucking their soul? Oh, that was honestly impressive. The cinematography, love it. That was beautiful. river ค่ะ state four of kind พี่ชนะค่ะ Damn. I told you this nigga was going อะไร to วะ lose. น้อง โดนแค่นี้ตัวสั่น In fact, why the hell did he just enter the tavern and just stand there? Why are you standing there, my nigga? What's the point of you being there? It's up to no good. I don't like it. I don't know why this is making me smile. เมื่อกี้นี้คุณก็เห็นใช่ไหมล่ะ What? You're releasing your pheromones? คุณรู้ใช่ไหม ยังไงก็ไม่มีทางเล่นชนะบอล Wait. We need you to การ explain. พนันเนี่ยถ้าเล่นกันแบบปกติ ไม่ว่าจะเล่นยังไง เล่นกับใคร เจ้ามือใหญ่สุด Look at him trying to act mysterious. แบบนั้นน่ะถึงจะแฟร์ Oh, ต่อให้มี this แค่ is บาทเดียว killing me. ก็อาจจะชนะคนที่มีเป็นล้านได้ แต่สำหรับที่นี่ มันไม่ใช่แบบนั้น คุณมาที่เนี่ยคุณไม่ได้มาเดิม Okay. พัน แต่คุณมาถูกมันกลืนกินต่างหาก I think we should change your มันอาจจะหลอก wedding, ล่อให้ okay? คุณชนะ We are BL fans. แต่ว่าสุดท้ายคุณ The ก็จะ minute แพ้ we hear the word devour, we are thinking about a different kind of devour. สัตว์เลิกเล่นเนี่ยจะผ่อนรอบแรกก็จบแล้ว Wait. กูเตือนมึงแล้วไง He looks familiar. I don't know where I've seen him, but he looks familiar. แต่ถ้าคุณอยากชนะเนี่ย ผมมีวิธีนะ ยังไงถ้าคุณสนใจเอาไลน์ไป เดี๋ยวเอาเบอร์โทรคุณมาก็ได้ เดี๋ยวผมติดต่อไป No, thank you. มึงไปไกลไป Why do I need your number to win? Are your phone numbers the lucky numbers? Maybe his contact number is a lucky number. Who knows? Bro thinks he's smooth. This is how he approaches people. Every time he's like, damn it, I feel single. Let me go do my A game, and he starts being creepy and shit. I thought it was smooth. I saw right through him. Bro is from a rich family. Oh hell no. Really? And I thought he was in a gang. Maybe he is in a gang. You know, rich children, when they're trying to be rebellious, they're going around joining gangs and stuff. My oh. เมื่อฟ้าดินมีส่วนกำหนดชะตา ก็คงเป็นเรื่องธรรมดา ที่บางครั้งมนุษย์จะตั้งคำถาม For a minute, he looked like he was 38. เฮ้ยมึงขับรถเที่ยอะไรมึงว่าให้สัตว์ขับรถเที่ยอะไรวะ หมดเวลาพักพี่แล้วเนี่ย พี่กินชาตินี้นะคะ เหตุใดชะตาเราอาภัพ 8,000 ค่ะ all in all in ค่ะ It's so obvious. So bro doesn't have parents. How far did we Or go? where are his parents?
is allowing their child to หรือ come เราเอ home ง at ที่พยายามไม่มากพอ 2:50 in the ผมก็โดน morning. คำถามนี้บ่อยนะครับ การที่เราได้เป็นทายาทหมื่นล้านเนี่ย มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นไหม การที่ผมได้ยืนอยู่บนบ่ายักษ์มันก็สามารถเห็นอะไรได้มากกว่าคนอื่น แต่สุดท้ายแล้ว ผมก็ไม่ต่างจากคนอื่นหรอกครับ ก็มีหลายเรื่องที่ต้องพิสูจน์ตัวครับ Damn, he has been infected with the twink. Oh my god, see. Oh yeah, I was telling you guys about his ไม่เสียดายเงินบ้างไง infection. He has the twink หาได้เท่าไหร่ disease. ก็เล่นหมด He got it from the guy from the gays. Yeah, he keeps taking random jobs, แจกไพ่ได้ random ค่าแรง job วันไม่ after ถึงพัน random job, and he รวยนะ keeps flopping. He's a flop. If you haven't watched the gays is like a Chinese BL. In that BL, the main character is like in debt. The main character is in debt and he keeps taking on random jobs and he does poorly at them. So I call it the twink disease. Because he's built like a twink. I'm sorry. คุณมาที่เนี่ย คุณไม่ได้มาเดิมพัน แต่คุณมาถูกมันกลืนกินต่างหาก I want to know who's feeding, who's coming here to eat. That whole thing. Wait, is this thing slowly feeding on the people? Or what? มึงนี่นะ ขนาดกูเตือนแล้วแท้ๆยังเสือก You know, ทำไม for some reason, I'm คนอื่น thinking ยัง that พูด this ได้ is definitely คนอื่น written ลอง by เข้า a ไป 50-year-old มึง man เนี่ย to find a Hindi mo lesson not to be a รู้ใช่ไหมว่า gambler. ไอ้เมื่อกี้มันคืออะไร You know, when your ช่วงนี้ parents ร้อน are trying to tell you not to do something, so they have to come up with the ขับรถดีกว่า most exaggerated story they could ever find. It's giving that. เฮ้ย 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 หยุด Huh? เฮ้ย มึงได้ยินกูปะเนี่ย กูชื่อนิรันดร์ตอนหลังมึงอยากเรียกชื่อใคร What? มึงก็หัดถามชื่อก่อนดีกว่าเห็นเอาแต่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย You are talking to a Nepo baby like มึง that? เป็นใครเนี่ย So fucking disrespectful, nigga. เหมือนเพื่อนมึงสักคนปะล่ะ มึงกับกูเคยรู้จักกันเหรอ เปล่าไอ้สัตว์ เอ้า เราไม่เคยรู้จักกัน แต่ถ้ามึงอยากรู้เรื่องอ่ะ I'm sorry. Hey.ง่วง You are the one who came and approached him. Normally, people who approach first introduce นี่อะไร themselves. วะ I'm sorry about the quality, okay? The sun is setting for some reason. ไปเขาใหญ่ Okay, I think his game is working. กูชื่อพีท Bra is such a brat. Naran is a brat. It's given Nepo baby, no? Honestly, at this point, I don't trust him. This is a whole kidnapping situation. Human trafficking. Whoa! Is this nigga the president's son or what? Look at that. Imagine if it's just a temple and it's not his house. Ooh. มึงนี่ใจง่ายเหมือนกันนะ ชนนิดเดียวก็มาละ I swear I'm starting to like his character. Whoa! The rich kid. อาจารย์นิรันดร์ See?
ที่ต้องรบกวนเวลาแบบนี้ ไม่เป็นไร พาผมเข้าไปดูหน่อย ทางนี้ครับ Wait. What do you mean, master? Wasn't he the one who was talking about how hard it is to be a billionaire's child? บ้านหลังนี้ก็ประมาณ 10 ปีแล้วครับ Oh my god, we're a ค poser. งปลูกเอาไว้อยู่หลังเกษียณ อาจารย์พวัตเป็นคนเลือกทำเลแล้วก็ดูฮวงจุ้ยให้ทั้งหมดครับ I told you I'm busy blabbering. What if this house is a temple? And it's kinda. Okay. So what's the point of coming here? Oh my god, I swear this boy is not afraid of human trafficking. They're going to take your liver, your kidneys, even your heart. หยุดก่อนครับ คือปกติอากงไม่อนุญาตให้ใครเข้าห้องนอนท่านนะครับ Whoever put C in this show, they know what they were doing. They knew what they were doing, honestly. Wait. Something just came to my mind. Has this guy Naran, Sky's character, has he been following him for quite some time right now? Because I feel like he has been stalking him. This is a whole stalking situation. This is why you should not go to haunted mansions. Now they have triggered something. Are these niggas trying to die? Is that a portal? We're about to witness a curiosity killing a cat. Okay, I thought it was a portal. It's a little demon. It's a little nigga. Nothing. Oh. เกิดอะไรขึ้นครับ Oh, she can't see ไม่เห็น anything. เหรอ เขาไม่เห็นหรอก You're not Need a lot getting of your money. name. See. ตัวที่บ่อนกับตัวเมื่อกี้สิ่งเดียวกัน เรียกว่าเหยา Now, who the hell is this? Is this his entire family? Oh my god. This guy. I'm sorry. The minute I saw him, I said, oh my god. ไว้ใจได้แน่แล้ว For a minute, he creeped me up. ท่านพงศักดิ์แนะนำมาเองเลยนะ Oh, that's not his family.
Is this some kind of a monster or something like that? What does it do? What? Oh, the mystery is killing me. ตั้งแต่วันที่สัญญาณชีพดับไปครั้งแรกก็ประมาณ1 เดือนแล้วครับคนเราถ้าสัญญาณชีพดับก็เท่ากับเสียชีวิตแต่กงกลับดับไปไม่กี่นาทีสัญญาณชีพก็กลับขึ้นมาใหม่ What's the point of fighting? Life แต่ในไม่ sucks. กี่วันมันก็เกิดขึ้นซ้ำๆอีก It's time. ถ้านับจนถึงตอนนี้ก็มากกว่า10 ครั้งแล้วครับ 10 times. And he's still fighting to be alive in this economy. ลูกใครไปแล้ว Oh my god, this grandpa is ร่างกาย selfish. ยังไม่ยอมตายสินะ Holy shit, just die so your children can get your money. เกิดจากเหยา Yao? As in like the ที่ subgenre. ตายผมคงบอกว่ามันคือพูดผีปีศาจแต่มันไม่ถูกต้อง โลกเรามีพลังลี้ลับอยู่2 ประเภท แบบแรกคือพลังฟ้าดิบเป็นพลังที่บริสุทธิ์ถูกต้อง แต่เหยามันเป็นพลังอีกแบบหนึ่ง มันเกิดขึ้นมาอย่างผิดธรรมชาติ ฝืน Demons. ฟ้าฝืนดิน Witchcraft. ฝืนได้แม้กระทั่งความตาย What's with the glasses, my nigga? I was not going to say anything, but it's starting to bother เกิดขึ้น me. ได้ยังไง ก็นั่นแหละ คือสิ่งที่เราต้องหา Also, the Yao thing doesn't possess people, but it's born within them. How? ผมขอเข้าไปดูที่บ้าน บ้านไหน บ้านป้าเหรอ เหยา You need to calm down, my nigga. แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ ก่อนหน้าที่เจ้าสัวจะมาโรงพยาบาล ที่เดียวที่คนอายุมากจะอยู่ คือที่ไหนล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ที่บ้าน ไม่ได้ จะซีซัวให้ใครเข้ามาในบ้านป้าไม่ได้นะ ปกติเนี่ยป้าเองไม่เคยอนุญาตให้คนแปลกหน้า Okay, your father can die. Oh my god. เจออะไรก็จัดการเลยไม่ได้หรอ ทางเดียวที่จะจัดการกับเรื่องนี้ได้ คือผมต้องหาตัวมันให้เจอก่อนเท่านั้น เราคงต้องปรึกษากันก่อนนะครับ ไว้ตัดสินใจยังไงจะติดต่ออาจารย์ไปอีกทีนะครับ Oh, she is an heir of a billionaire. He's just calling the guy master because isn't like, you know, like let's say Naruto calling Kakashi sensei, he's calling him sensei. Yeah, he's calling him master because กับฟ้าดินเกื้อหนุน yeah. หรือมีอะไรมากกว่านั้น Oh my god. Another life, another day in the life of an airhead.แต่เหยามันเป็นพลังอีกแบบหนึ่ง มันเกิดขึ้นมาอย่างผิดธรรมชาติ ฝืนฟ้าฝืนดิน Boy, don't piss me off, the subtitles. The subtitles disappeared. What the heck? Oh, so was this a coincidence? No, I want to know if he really followed him or it's a coincidence. Oh, the subtitles are just delayed, man. ผมไม่ไหว What แล้ the วอะ fuck? ผมไม่อยากเห็นอากงอยู่ในสภาพแบบนี้ แล้วครอบครัวคุณว่าไงกันบ้างล่ะ ผมไม่สนใจใครทั้งนั้นอะผมจะให้อาจารย์ไปดูที่บ้านอากง แต่ไปตอนนี้เลยได้ไหมครับ How are they going to save the old fat? ขอโทษนะครับคุณท็อป แต่ตอนนี้ผมทำงานอื่นอยู่ Why are we breaking our back to save him? He's old. These are early signs of psychopathy. โอเค งั้นคุณส่งโลเคชั่นมาแล้วกัน ผ
ชิบ่อนกับที่เนี่ยมันคือสิ่งเดียวกัน เรียกว่าเหยา Okay, so we got how I keep referring to him as Sky. How Sky met C. I want to know เรา how เรียกมันว่า Sky เหยาเครื่องราง Mom. ครั้งหนึ่ง เจ้าสัวเทียนเคยทำพิธีกรรม ถ่ายโอนพลังงานวิญญาณของตัวเองลงไป หล่อเลี้ยงมันจนเติบใหญ่ มีพลังอำนาจ แล้วก็กลายมาเป็นเหยา เหยาชนิดนี้ Wait, now that I'm thinking of it, it's giving kind of like supernatural. Does this mean that in episode 2 we แต่พ won't ลัง be อำนาจ seeing ที่ติด C, ฝาดินแบบเนี้ย but we are going to be seeing a different person มันต้องการสิ่ง entirely? ตอบแทนเช่นเดียวกัน That would be a shame. แต่นั่นแหละ คือสาเหตุของเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับ Ah, คุณอยู่แล้ว he has been bathing with those things, no? That's what I'm saying, leave him to die. พวกเขายืนยันว่าจาก He did this for his family, so as his family, you should let him แล้ว die. ก็ชื่อเรื่องเหลวไหลไร้สาระแบบนี้เหรอ มันเป็นความจริง เฮีย น้ำเต้านั่นน่ะเฮียก็เห็นมันมานานละเมื่อก่อนน่ะ Oh, look at grandma, it's like shit. We have been discovered. ไปไว้ในห้องนอน Now people know. พลังของมนุษย์ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ จะค่อยๆเสื่อ Oh ม my ลง god, ตามกาล shut up. ตรงกันข้ามกับพลังเหยาที่นับวันยิ่งแข็งแกร่งขึ้น He has a punchable เป็นไปได้ว่า face. Holy พอเจ้าสัวแก่ shit. ตัว I want to punch that man. จะต้องตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมัน ถูกมันควบคุมชีวิต รวมถึงถูกรั้งไว้ไม่ให้จากโลกนี้ไป ถึงแม้ว่าอายุขัยของท่าน จะหมดไปนานแล้วก็ตาม Okay, so the more it feeds on him, the more it grows. So that thing is feeding off แล้ว of คุณจะ him. เสนอให้เราทำยังไง Right. I got it. ก็ในเมื่อมันคือพลังที่เกิดขึ้นมาอย่างผิดธรรมชาติ เราก็ควรจะกำจัดมันออกไปซะ แต่ติดตรงที่ But he chose this for himself, no? If it's he said there are two ชะตากรรม types, ของ no? เจ้าสัว The first รวม one ไปถึง being ครอบครั the วของทุก wolf. คนจะต้องกลับขึ้นไปอยู่กับ I ฟ้า mean ดิน ไม่มีสิทธิ์ฝืนได้ So if they destroy the yacht, does that mean that they're going to lose their billions? งั้นเราขอปรึกษากันในครอบครัวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ นี่พวกคุณเป็นบ้านเปล่าเนี่ย ฮะ The whole family, yeah. Checks out. เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นตรงหน้าขนาดนี้ต้องเก็บไปคิดอีกเหรอ เฮ้ยบริหารธุรกิจ Uncle, do you ได้ไงวะ hear it in the background? คือยังไงหรือว่าพวกคุณกลัว You need some time to น้ำ think. เต้าน้ำจะทำให้พวกคุณไม่รวยเหมือนเดิม เพราะจริงๆไม่มีปัญญาบริหารธุรกิจ Yeah, ธุรกิจ cracking. เขาต้องใช้ไอ้มนต์ดำนี้ไงเอาไอ้นี่ ผมเห็นด้วยกับเขานะครับ Time to think. What are you thinking? เราก็แค่กำจัดมัน They want to see if they want that man to live or not. นี่ไอ้ท็อปมึงรู้ตัวไหมว่ามึงให้ใครก็ไม่รู้เนี่ยมาดูถูกบรรพบุรุษอ่ะ Ooh, they're going to lose their ชั่ว riches. อายุคนป้ากลัวร่ำรวยขึ้นมาได้ ก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยมันสมองและด้วยสองมือ ไม่มีทางอ่ะที่จะใช้มนต์ดำหรือถึงขนาดที่จะต้องให้ลูกหลานเนี่ยเจอเรื่องร้ายๆอ่ะมึงเชื่อลงไปได้ไงวะไอ้เนี่ยนี่คือตูสาบเรียนมึงนอกมึง You mean black magic? You call that work? People are waking up at 5 a.m. to build the bread, and you guys are going through to find some witchcrafty things. Unhand him! ทั้งที่ฉันนั่ง Unhand him, you bastard! Do not touch him! What the heck? ป้าแกก็ไม่เคยเห็นหัวฉันถึงตอนนี้ What the heck? พวกแกก็ไม่มี We should sacrifice him. ไม่ต่างกันเลย We need a sacrifice. We should sacrifice him. ป้าแกมีชีวิตอยู่เพื่อทำ I mean, it's your husband, so the final say is with the spouse. ถึงเวลาที่เขาต้องตายไปสักที I thought they were going to save him, but no, he's like, fuck this nigga, I should die. Like, I mean, I don't care that much about him, he should die. We still need that money in the bank.
So that's the decision. Oh my god. Who needs enemies when we can have a spouse like that? No. For real, are they serious? Are they going to let him die? No, I think they're trying to save him. Wait, should I name this episode Black Magic or something? Black Magic? เอาของลงจากหลังรถไหมาให้กูด้วย I can't believe we just took this man randomly in a gambling den and said, yeah, from today you're going to work for me. This is a bit crazy. It's crazy. But at least this life is going to be a little bit fulfilling from now on. 天高年低，天強年弱，蘇藝烈亮，奉天之命。 I need Google translation. I want to see if what they're saying they're real chants or not. ป้ากลับมาอยู่บ้านแล้วนะ Wait, they're expecting him to respond or something. Listen at the wind, the trees, the water. Oh my god, the sound effects are on point. The sound itself, it's on ไม่ point. ทำอะไรแล้วจริงๆเหรอ Oh, so the only way to get rid of Deo is to let him die. Right. I mean, we can't save them all, no? I mean, I've been advocating for this old man to die, but now that he is, I'm like, why? Oh, this reminds me of Kamjila. You don't understand what I'm feeling right now. I'm feeling a lot of things. นี่คือจบแล้วใช่ไหม Bro, what happened to your voice? You were acting like a big, tough guy. And now all of a sudden you sound like a wussy. Ooh! I never thought I would be seeing C possessed. That was not on my 2026 bingo card. Give us the performance of your life. Oh my god. Some people are like, but when it comes down to business, they're like that. Oh, you guys keep a loaded gun? Are these people crazy? You can't put a loaded gun on display. Oh my god, rich people.
I swear, if Nani takes the bullet for Sky, I'm going to lose my mind because you just met this guy 15 minutes ago. Okay, I smell a car accident. I don't think it's over. ยังเหลืออีกอย่าง ต้องทำลายน้ำเต้านั่นทิ้งซะ Okay. Bro is almost there with his gun. Destroy it, destroy it, destroy it, destroy it. Ooh. It really is loaded. Wait, who taught this demon how to use a gun? Muscle memory, perhaps. From the possessed one. รอช้าอะไรอ่ะทำตามที่ป้าว่าสั่งดิ นั่นไม่ใช่เจ้าสัวนะ มันคือเหยาที่เรียนแบบเจ้าสัวต่างหาก You know what? I have to point it out. The special effects makeup are not bad. Like, no, the prosthetic makeup is so good because what they did in Revamp, it is the most horrendous and traumatizing thing I've ever seen in my life. That makeup is horrible. It's โอเค โอเค beautiful. คืนก็คืน It's art. แต่อย่าเสือกฆ่าเพื่อนกู โอเคปะ Oh my god, this thing means business. I mean, it had a lot of training in hell, knowing how to shoot a gun, knowing how to fight. Man, seems like heaven is, well, hell is heaven. I mean, the edit also has some moves. He has been practicing those moves in case he loses in the poker games. Wait, so these people don't know that there's a whole demon going around terrorizing people, acting like, I mean, imitating her husband, grandfather, father, whatsoever. มันเป็นไปตามกรรม อย่าฝืนฟ้าดินอีกเลย Why is the wife acting as if she doesn't know about this whole black magic thing? She knows. She knows. That's why she married him. What's up? Oh, he's no longer possessed. Oh my god. That's it. Just like that. อย่าทำลูกผมอย่าขอร้องอ่ะนี่หยุดอย่า Really? อย่าทำลูกผมหลบเหี้ย Oh, he's the one who's possessed. Wait. What the hell is going on? No, he's not possessed. He was destroying the thingy. The Chinese music is killing me. Why is bro so surprised? He has been having his mouth agape ever since he started fighting. He's like, an edit knows how to fight. That is diabolical. I've never seen that. Just a simple question. How does this edit have good aim? You need to have good aim when you're using a gun. Who taught him how to use a gun? ชี
จริงอยู่ว่ามนุษย์คิดหาหนทางได้เสมอที่จะท้าทายโชคชะตาบางก็โดยความบากบั่นหมั่นเพียรบางก็แสวงหาพลังอำนาจชั่วร้ายแต่ท้ายที่สุดเราต่างก็ต้องหวนคืนสู่วิถีทางของฟ้าดินเป็นกฎกติกา I want to know what will happen to their money. Are they going to get like a notification telling them that they're in debt, they need to move out, sell the house and stuff like that? I want to know how the cookie is going to crumble. We need the aftermath of the situation. แล้วทำไมกูถึงเห็นมันนะกูหมายถึงเหยาอะ เพราะมึงก็เป็นหนึ่งในพวกมันไอ้รอยสักตรงหลังหูมึงอะ What? มันคือยันสะกดเหยาตอนเด็กคงมีใครทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างกับมึงใช่ไหม และนั่นแหละคือการเอาเหยาเข้าสู่ร่าง What? ปีนี้มึงอายุครบ24พอดีใช่ปะครบรอบ2นักสัตว์พอดีดวงชะตามึงอะอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อยันสะกดก็เลยอาจจะเสื่อมมึงถึงได้มองเห็นพวกมันไง ขอดูบุหรี่แป๊บนึง ขวัญอ่อนจังนะเราอะมึงกลัว I mean, I just found out that he's a demon. What are you expecting from this guy? มันไม่ผิดหรอก Imagine being miserable Demons are your what? entire life. You fall into gambling and มึ you งต้อง find เห็น out พลัง that งานชั่ว you're a ร้ายมากับ demon. ตาถ้ามึงกลัว That is a lot to take in at the age of 24. You know what, GMMTV? I see what you're doing and I am eating it up. I'm going to eat it พ up ลังงาน every ความ single ชั่วร้ายที่มึง time. พบเจอสัมผัสแล้วเผลอซึมซับมันไว้ ส่งมันต่อมาให้กูซะแค่ส่งมันต่อมาให้กูก็พอ Bro is like, how the fuck am I supposed to do that? Of course, he knows how to do it. You know what? Oh, such a world of coincidences where someone knows how to fight, knows how to use a gun, and knows how to transfer their demonic powers without any experience or practice. Very realistic. เป็นไง ที่นี่หายกลัวยัง Oh, this is giving me chills. พรุ่งนี้มาขับรถ Please คุยกัน stop. แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเจอกับเรื่องอะไร ถ้ามึงอยู่กับกู กูจะดูแลมึงเอง That is the end of episode 1 of wutheseries. I really enjoyed watching this one. It was really good. The acting is good. Oh my god, I was very cautious. In fact, I was scared. I was like, Sky is not going to give me much because I already know about Nani's acting. He's a good actor. But it was really good. I enjoyed it. The plot progression, I like it so far. Honestly speaking,
I didn't know what the show was going, but I love where it's going so far. The progression, what I'm saying is that the story progression is good so far, and also the characters as a whole. I want to say that I really, really, really love Sky's character. His name is like, what's his name? Give me a minute. Yeah, I really like Naran. Naran is like, I want to learn more about him. I want to know where he comes from, what's his motive. So far, I don't trust him. This dude literally came out of nowhere. Oh, what's his motive? What does he want with Nani? I mean, just listen, let me put this into a scenario perspective. Imagine someone just randomly approaches you and say that from today you're my chauffeur, and then they introduce you to demons, and then at the end they tell you that you are a demon yourself. What are you going to think? That, oh, this person has been targeting me because I'm a demon? Maybe he was at the tavern, that place, the gambling place. Maybe he was there to kill Nani. Like, I don't believe that their meeting is a coincidence. I mean, bro was literally just standing there without saying anything. I was standing there knowing that Nani is saying some stuff and he's definitely affected. But he has an ulterior motive. I think he's up to something. He's up to no good. I know it for sure. So I mentioned the plot progression, the acting, the cinematography is good. I have to give it to them. The color coding is good. It's giving me a Chinese drama vibe. It's giving me adapted from a Chinese novel type of vibe. And that is the type of vibe that I like in horror shows. I love it. I love it so much. This is good. Okay. And as for the BL aspect, a lot of people were saying it's a BL, but when I checked the text, it said it's a bromance. So I don't care. Whatever they are giving me, I'm going to eat it up. Even if it's crumbs, give it to me. I'm going to eat it up. Okay? The sound design is also good. I'm glad that they are not just using some random sound effects in serious cases, like serious scenes, like what they're doing in Enemies with Benefits. But it's not a fair comparison because the show is comedy and this one is horror. But I'm glad that they're doing it well. In fact, no, the perfect comparison would be Revamp. If you've watched Revamp, it's also in the subcategory of a type of horror in the horror genre. So I would say compared to it, this show is good so far. I like it. I like the cinematography, the sound design, the color coding. I wrote it down. And also the characters. I mentioned that I love Sky's character. And yeah, I mean, even Nani's character, I like it, but I am gravitating more towards Sky's character. I think it's because Nani's character is very relatable to the point I'm like, this is too relatable, okay? Don't make it too real. So yeah, I love it. I love it so far. I think we will be working with different cases. It's giving me a supernatural kind of vibe. Like maybe in the next episode we'll be helping another person, a different person, deal with some demonic presence, the yo, however it is pronounced. I think it's going to be like that. They're going to be dealing with different cases in each episode, and I am so anxious because I don't know what Scar's motive is. He's suspicious. Okay. So I feel like I'm talking in circles. I'm going around in circles, not knowing how to get to the point. What I'm going to say is that this first episode was really good. That Kemjira hole is slowly being filled, and I will see you in episode 2. So have a great day. Bye.